Yo, master Derege. Ah. Biko waye. Sawa kabisa. Bimeze gute musaza? Sawa vraiment, nta ngorane. None kumenga uragiye none. Fise programme wangu ngire nje ko. Yo, ahabona ahubwo nyaruza. Ndatomboye Derege. Aha. Umviriza rero. Je nafise umwana arasa. Umwana? Nafise umwana je nashaka. Umubebe cyangwa iki? Umudemu. Umudemu. Nashaka untize ifasi. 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 Yego. Ifise inzu ni iwanje, nta ngorane, ntugire ikibazo. Okay. Wewe rero. Ufise gute none? Jewe we turavugana, ntugire inoma. Kandi rero umviriza ikintu nakubwira. Uwaje ucicika. Cacika. Ucicika. Kuba wakoze je nta Oya, ngorane. ntaherere we. Bijye atari turavugana iwanje. ntaherere, turavugana Aha ntaherere. Kandi je ndabona Ameze neza, ntugire ikibazo we, gusa upfe gukora ushikane ukuboko wa mupeti. Sawa. Wewe kumenya Oya, ngo mwana mugucima. jewe. We nta Mwana ngorane. kwemera wowe uko Ntugire mwana shida jewe. wewe. Ntugire shida gusa ukore usarishe. Wowe tekana, nta ngorane, aha ni iwanje. Ya, chéri, ndakubona. Ndakubona, ndakubona. Karibu, karibu. Derege. Karibu. Amahoro. We nibiki ugomba kwinjira none nibiki? Reka gusarisha mwana. We twavuye ko ugiye kuzana umudemu wawe, umubebe wawe mwiza, none uri kuzana iki kibondo kitarakwiza n'imyaka 6. Uyu ni umwana. Ubu ni umwana ntarakwiza imyaka 6. None kwanza ndababaza, inzu ni yande? Wowe ni umuntu nzanye wawe? None ibi ntibikune tubisesha. Uwo mwana ntarakwiza imyaka 6. Edaere waruzi uyu uye afise abana 8 maze kuvyara mu gahinga n'abagore bato. Ikibazo ni Warubizi. Bo edaere kura ngaho oye hazi kuja. Hariya. Ni wanje. Ndayokora.